Rome, où du Sénat hérite le conclave, à l'Elbe, où Mont blanchi de neige ou noir de lave, au menaçant Kremlin, à l'Alhambra à Riant, il est partout. Au Nil, je le rencontre encore. L'Égypte resplendit des feux de son aurore. Son astre impérial se lève à l'Orient. Vainqueur, enthousiaste, éclatant de prestige, prodige, il étonna la terre des prodiges. Les vieux chèques vénéraient l'émir jeune et prudent. Le peuple redoutait ses armes inouïes. Sublime, il apparut aux tribus éblouies, comme un Mahomet d'Occident. Leur fierté a déjà réclamé son histoire. La tente de l'Arabe est pleine de sa gloire. Tout bédouin libre était son hardi compagnon. Les petits enfants, œils tournés vers nos rivages, sur un tambour français règlent leurs pas sauvages, et les ardents chevaux hennissent à son nom. Parfois il vient, porté sur l'ouragan humide, prenant pour piédestal la grande pyramide, contempler les déserts, sablonneux océans. Là, son ombre, éveillant le sépulcre sonore, comme pour la bataille, il ressuscite encore les 40 siècles géants. Il dit, debout. Soudain chaque siècle se lève, ceux-ci portant le sceptre et ceux-là ceints du glaive, satrapes, pharaons, mages, peuple glacé, immobile, poudreux, muet, sa voix les compte. Tous semblent, adorant son front qui les surmonte, faire à ce roi des temps une cour du passé. Ainsi tout, sous les pas de l'homme ineffaçable, tout devient monument. Il passe sur le sable, mais qu'importe qu'assure de ses flots soit couvert, que l'aquilon sans cesse y fatigue son aile. Son pied colossal laisse une trace éternelle sur le front mouvant du désert.